kisa jono tongnani. O dara bo to tongrini sido bachwi no. Da ko thangnai lagi na ta. Bachwi mai aunty ba nogo da sido. Ai, ni na, ni na. O bachwi. Bachwi. Oi. O nogo ni le phade. O bachwi. Oi. O, kam nangma phaima se kisa. Phaidi akon, phaidi, phaidi. Dara kha boro thangsa. Kwrwi, bazar phaising thango. I nahadi sadar bo de khiklai toni ro aswk de mona. Aswk twi nungbai na da. Tudi bachwi kangma hain to khole. Iko mo ang thaising nungmani no. Ngo kwrwi bwla, fridge rok kwrwi. Current bo kwrwi. Cheng bo current kwrwi. Phaiya ko da nang oro. Miya horo watwi phaiwi, nokbar rok phaiwi. Kwrwi ngo current phailiya. Kisip rina da mona. Tudi tongkhe ba. Tongo. Ang kisip sara tong maya. Bachwi yang se. Sade. Nwng waisa o chwngno sama kha. Krishna jonmo tongnani hina. O, abo da. Chwngbo logi maya eko mwnai bai khoroknwi no. Ang khai norok tongna hwnkhe ang kha samjaka. Ang agi. Nang dara se tam hino. Bo khai to tam hinani. Eko aswk bosor tongna hinman khai to aphuru khai to ta tongdi hino. Hwnkhe borok kwrwi wngkha ang ma tongya ta. Hwnkhe tabuk norok tongna hwnkhe kaham se wngkha bwle. Chwngno logi kwrwi tongdi bachwi. Tongnani no. Bachwi tongnani hi tongo. Ang je sikla phuru waisa tong. Tamo salai tongsa. O, aswk phaidi mwnai, aswk phaidi koi. Tam bwtwi rok no kok kaham samo da wngkha. Ihi, ihi. Bwtwi bo ang no phai rikha. Kaham wngkha, phaikha ba. Tei logi mano. O, no ta ang phai si salaio. Ano no kholai tongo. Iya, tei ya bachwi, oi, sanani hin tongo. Sanani hin tongo, hwnkhe o Krishna jonmo tongwi. Yang se bachwi Krishna jonmo tongkhai tam bahai rok wngba. Chwla kaham rok man ta. Abono no palaina ta Krishna no no. Atwi diba bachwi, atwi sama kok se bole. Rang nahar phaigana ko no morok salaima saimaya ba. Ang thang phaigana do bachwi. Ang tabuk no teha tong phaiya no. Nungle nok gana ba. Yang se bachwi tam tam khai tongna nang no. Mai chayawi eko tini, khana ya de ba, Krishna jonmo tini horo niramis ma cha sinai ta norok. Niramis khe chwng miya horo chai tongkha. O, hwnkhe ba kaham se bwla norok kwbangma cha sinai ta. Tini bo ma cha sinai, khana se hwnkha. Tini horni hoite ta. Hwnkhe nok miya horo chakba cha sakha bwla. Miya ma song sao hwnkha ba chwng niramis khe chai tongkha. Tini eko ta ang bo miya o khe chakha. Hwnkhe ate phan tongna da tongya da norok bo phai sapaiya hwnkha. Hwnkhe ukui bathem bihikhe kun thik kwrwi. Waisa waisa tongna hino, waisa waisa tongya hino hwnkha tongman ta. Eko bo joljak si tongkha. Kisa koi tisi bachwi khe. Kisa khe koi thango. Lachijak wngkha joljak ano. Abo khnakha. Bachwi rang khai eko chwng hai jono 500 twi phaikha ta. Da kon je wngkha mangphang kwlang thangdi ta. Ulo bazar khlaiwi besi nangkha hwnkha ba hisab khlaiwi naharlaiya ta. Daran ri ri tho chwng ulo riwan ta kuro hwnkha ba. O, 500 na? Eko 500. Nini dara phaikha to ta. Hati rok pokya twi khe kisa kaham khe sai rohor ta. Samano. O koi bathem bihikhe bo tei bo se rungo. O tei bazar khlaina rok hwnkhe. Khe bono se sai nai de. Sung nai gana ko horo jodi nini dara ko sika hwnkha bono no khlai ribano. Mai chabai khe pathokno ta. Bazar bo chini gana o man bwle joto kisu no. Hwnkhe koi bathem bihi phai ta rang ri phai khe wngkha ta, nini dara phai khe ang ri rohorano. Tama manwi rok kwrwi de. Tongo tongmang khe current se kwrwi, charge khaina rok jakya. Miya horo aswk hati wngnani rang da wngkolai tongkha. Iko. O, jono bwswk tisa laikha sa. Borok joto 500 500 rikha. O, hwnkhe hindi ang bo 500 no. O, nini dara ni pocket ni khokna mano. O, iko ang bo 500 no rikha ho. Hati wngnani wnglai di ta, sabo wngnani. Hwnkhe bachwi tam hiya nwng phan phan de. Abo le ang wngmaya nok si wnglai. Koi khai, sita mansugo. Bachwi si mansugo, thik thik hati wngnani hati khlaina rwngo. Ang khai jephuru phano bono mang logi tlang thango. Iko hi, naidi. Naidi. Borok mwtai mwtai hinwi tong, ang si iko nokni rang teko khogwi teo. 2000 kakha tongkho. Chwla rok wngkha sa sa rang nokni nahana no khogwi nahadi. Borok mwtai mwtai Krishna ano se puji di hin sai tongo. Krishna bo chungo belai ni sai tongo. Aboni bagwi no saliya kok sai lab kwrwi. Abole je bwrwi rok. Bachwi yang se. Tongkha khe Kisno hai da man ba. Abo da ko. Ang tabuk nini dara no Kisno hai ma tongkha bole. Naithok mano. Nong dara re. Kisa bihi asi. Kisno hai da bihik mang mak thangna hai dong na twi manoi. Nong le le tam khaikhe ba? Phone to khaiya. Phone khaiya phone ta. Nong no le ni dara hai borok kaham da to? Swng nai di. Chwla se kaham mani hino nong no. Kubui da khe kai sute khe khubai khe tubuna nang pho. Abo khai amtwi no koi. Agi nano dada song hoi ten sai phaima ba chwng bo amtwi khe ma phaio. Hingkai je somoyo khupui kha hingkai tukui ma phaio, swtwi khe tukui ma phaio, amtwi hai ta hingkai khupuiya rok sojjo khai tong ta chwng kha. Bahai khupuiya tong manani? Ang khe khupuiya tong si manglak. Hei, ang khe kuchuk khupui. Nobar se thang bwla, khupui hinwi le abo khupui diba? Sakni nobar se thango. Nini abo bo chamani kok. Tam ma kok ba se abo? Abono khupui da hinba, sakni nobar se thang bwla sa. Bachwi abo moni kothok suka. Abo sakai to amtwi hai no. Bini kok bo thik no. Khupuiya le tong maya. Chwngno kha agi nana dadu so ta khupui bai di, ta khupui bai di hin sawi no. Khupuiya le tongma raja se mana khai miya abo ta. Abo no khupui ta hinwi sakni nobar se thango. Ang khupui. Iko ta tei tongna bagwi nang bai ko rang 500 ri phai diba. Bo bo iko khathok khajak khai phaijak. Phiya chwng thwngna mwswkha ma mwsai phunuknai. Nong se bwrwi sikla rok ba mwsana bo kwrwng. Borok mwsana konna bo kwrwng. Norok sagi tong phaijak ba tongjak. Chini mwsama no. No bwle bwrwi sikla rok ba hai koli koli. Sai tabuk mwsamung ba mwsamung kha kha twi ba. Hai bwla mai khit no tung. Hai laga thangbai kha. Norok agi chwla rok mwsai phaijak wngna. A jogo to abo pai thangkha bwle na. Abo le buino rom tongo. Norok tabuk thangkha. Oh, ta khe aro kok kisa mwsai se phaidi. Nong bo ta khe bwkha bo sikla khumle. Yakung rak thangbai kha. Rak thangbai kha ko abo le wngya na bachwi. Chwngno ni jobri mwsari nang khai. Bisi masa khur khara bai bai nai. Ma kok bachwi abo. Nok si, nok mwsamano se chwng naisigano. Phosa ya sak na. Chwng atwi khe se. Chwng ba bising bising kereng kothoma sawano. Muni kothok sawano. Krishna ni kok sawano. Norok ba sob somoi je khulumwi tongdi, suriwi tongdi, tam hwnkhe ba. Oh, bachwi abo hopong aya da khulum tongna na. Krishna phaina hwnkhe amtwi hwnkha. Krishna mangnai. Ekdom bwkha riwi, khulumwi, sanka hwnkhe jat soyung no Krishna phai. Basuri ba bo bui phai ni Krishna. Hai bachwi bwkha khe bwtwi khe rina sa. Ekdom bwkha bising bisingo ang kisa Krishna no phaidi hinwi chakri ta. Chini oro phaidi. Wana khe ta bwtwi khe bwkha ri hinwi. Ebe nukjak phaidi hinwi. Nung le bwkha si ridi hinwi sango bwkha rok bwtwi khe rina ba. Amtwi khe no sa ta borok nijini bwkhak no bo sokok rina hwla. Khulumna ta bono surong khaina ta. Bono bini ani mwtai tong thani phaidi hwno. Waisa phano tongya bwla saimanya khe ba. Eh, aboni bagwi no kha song kosong sari ko teibo nono sai khwnari. Sai khwnari wano. Kisino bwtwi khe phai. Hwnkhe chwng ta thangkha. Basi koi thi ta koi sidi nwng bo. Ang khe thas thangkha. Kisino sai khe ang khe phai phunukha nokno. Phai bidi do. Naiti phaidi kam rok paina nang. Mo dukan thangbo se soila se. Oi Merengti. Oi Merengti. Nogo tongkho kwrwi tamo. Merengti. Tamo sabka lama hoite mo khaino. Tamo. Dogano bui bazar gilama borok bangma tei manwi okho suka. Tam tam bo. Abo nwng phaigwna ba nok bising phaidi. Mwtwi se Merengti tini tamno tambo tong sere se bazaro mui kutung thailai rok khum rok okho suka. O ma nwng khe sai se maya kho. Tamba. Tini Krishna jormo bwla nono ang miya hoite sawi ang neremi chai tong mankha. O ang bo sai se maya tam aswk tini borok dol rok khum rok. Abono. Thailai rok okho sugo. O jagani o puiti bai puiti song phaio. Hingkai borok ano saman ta. Tamo? Krishna jormo tongna hino. Hingkai ang bo tongna hiya kin salaijak. Hingkai o ganani kui bathiam bihi bo phaio. Hingkai tongna hini borok ko chada rok ri kwlang bai kha. Bazar kisa ma khlai. Krishna jormo no khorok bwswk tongna hema? Chwng char jon wngkha ta, chwla rok harya chwng. Buisu twtwi nwng bo aswk lai tongkha. Nwng bai usuk bosor, aboni bagwi Krishna jormo tongliya bwle, je sikla phuru tong phaimani dui bar tongkha, tin bar tongna nang pho. Nanu dadu songba agi salangma tong bwle. Kubui da Krishna phai himba? Hai, bwkha bukhuk riwi khulumkha hwnkhe bo tangwi phaiya tongno ba. Nong chwla rok atwi mama. Bwrwi rok je kono mwtai khlaina thangkha hwnkhe nok bada rio. Hakon kaka do hakon. Current bo kwrwi. Bazar khaina kha khaijuwano. Rang ri rohorano. Iko oro kwlang thangjak. Jotono thigwi tubdi. Thailik hoite, batasa hoite, chini hoite, rom pherok jotono ta. Mwtai bazar tam tam tuna nangno khe saimaya de ba. O jaga list tongo. Joto ang list khe tonwi ribaikha. Phiya ba amo joto nino mwtaini bazar khlaimani rang rok oyang ayang ta khlai di do. Borok hwnkhe kisa sok khai nungmani ya de ba? Ihi, nungmaya. Nung nokni hoite alka twlang thandi. Mwtai bazar khlai thani atwi thik wngkha oi nungo hai da. Khlai maya atwi. Kisno bai chwng jano de bo kisa bo kwbang chatho ta, ang khai 100 150 nangnai hin ta. Nini abo chaya, amtwi khlai maya. Ulo khai ang biyang biyang goi nai i jormo se ang kisno hai manliya. Tei kaisa jormo pha manai niya. Bag khore bag. Bag khona bo, bag khona bo se le tongo. Joton tubdi do. Kaisa pha manwi ta pokdi. One time rok bwda tuna na. I glass bo tubdi, mairang bo tubdi. No. Ano khe puji maya, no Krishna khe puji laina, no gana, no ang buti kando khai tini. Sargo, ang nogo phare Krishna jomo tongnai phone nuai jusong. Do. Hai, dara nokha bazar ni si kiphilkha. Hao, kochra, bo ni ba tamo aswk bazar bang halai nini tini. Yak loi thang, yak loi boro ni bachwi song, boro cherang parang cherang tuya bere Krishna jonmo tam tong lai na pho. O, nuai jung no bo sama le khna ka tam jonmo jonmo hinwi ang aswk khunju kaijak ya ta. Abo se bo mane chuna waisa phano mane ya borok. Mutu si bong kando. Nangmang kok no. Krishna jono, Krishna ro nuk nukan bra tine. Tam khaina ba dara. Kanda ang kaisa chong tika. Butui sala sala. Bai lung sung nai. Hingkai sarigo. Sarigo. Ang phai dong dara do. Do, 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 do. Phai dong. Oi, Merengte. Merengte. Oi. Iko bazar tukha. Hati mutai tam tam mung tubai ka nong je sai mane. Tubdi akon, ta ma bo lama hoite aswk chiri khok phai. Kisa khonta nung phai kha. Nung hai, nung khai. Nung kha twi mang kudi bo. O baswi. Baswi. Oi. O, nogo da? I, phaidi, phaidi. Phaidi. Phaidi, phaidi, aswk phaidi, nong no si naising tongo. Sopaijak hai de. O ma, bo thangai dai de, tu han phas phaikha. Nok si le nai ro. Hati rok naharkha. Naharkha. Phunuk adi bag bo hati tong hola. Iko ta bom ta. Iko. Tabuk mo. Nok tukui phai khe na bla. Hingke mo sari ko tab, sari ko tei songo no nang ta. Bokna nang ta. Bokna nang ta. Hingke iko ta to sanja wngkha hingke chwng thik khlai lai. Iko bazar rok no thik khlai nai da. Do. Mo yang tonwi riwano. Aw, ayang no. Modai phaising no. Hingke twi rok khai to chwngno khok bai kha koi. Oh, cha kha ko. Iko ni basi do dai de phai kha hingke khlai bai kha ta. Ko simi se khlai lai. Tabuk sudu mwtai, mwtai ni to ta khlai ya bwle. O horo aisong tigi se. Hingke o jora khai chwng teisa ma tuku. Yo. Norok le sikla, norok si teibo kaham khai. Kaham mana kaham ma mana hinwi wngkha khlai di. Bono soron khlai di. Chwng le aswk sak sai maya ba, norok nogo sadi ta. Aya bi teibo kaham man thu, nukhung kaham kwlai thu, aborok. Diborok hwnkhe se chwng to mwtai ni bagwi ready khlaina tuku. Tabuk se jesuk thuna muchung phano ta thudi do, thumaya. Ang berai rok tong thuna muchung ma hai. Basi tamo thuna muchung ma ang kisa. Berai di ta. Ang uri tong di. Nok rogo hai berai tong di ta. O, tamo. Krishna dang kho. O baswa. Nahanya phegeri Krishna phai. Krishna. O baswa phegeri. Aju rok se phaio Krishna. Iko. Ha. Danda. Aro ke bisi kurui. Iko tamo Krishna tongo. Krishna kwrwi ble. Ni mo jai na mo sa tin na. Boi tini wngma hai no ang bo nukha le. Buphang le sa chwla kaham mani hin khulum phainai. Thoma muchungma bo jai se kwrwi khe. Nwng bo aro rogo muktwi thang tongdi do. Boro thaya ba se. Ha. Hai, kubun chete. Ang khai tam tini khe mwtai bo phaiya, phaikhe phaikhe hai ma tongjak o sikla rok bo. Prabhu, o mas ma, ano chwla mani jabadi. He Prabhu, basi song le bisa saya, bong bwskango kisa nukjabadi no. Basi song bisa saya. Ta wanadi, ani ditiyo rup phainai, jesa khe phano phainai. Ta wanadi no. He Prabhu, nwng nukjak phai tabuk basi song bwskango bono, borok nono kisa phano bisa wngya. He Prabhu, nwng nukjak phaidi do tabuk. Ha. Biyang thangsa. Biyang kwmai thangsa. Ha. Tabuk soro bwsajak nwng ma bile. Sabno bwsajak, bwsajak hi sai tongkho. Biyang se kwmai langkha. Tamo nukba? O baji ta sadi. Hwnkhe sa saliya. O bachoi, phaina bano cycle langkha, ang jekhe si ma sangkha. O, ang nukha mankha na, nukha mankha, bola sikla. Nukha bachoi phaina bo. No bisa saya na. Da kan, o somoi bo wng tongkha bwla. Hwnkhe chwng mwkhang suwi, wngkha twi rok kisa twi phikhe na do. Tonglai khe de. Chwng thangna na. Chwng waisa phataro ongkhorwi mwkhang twi rok twi phikhe na. Kubui no hwnna nukha ang bo. Nukha da ang nukphuru khe norok kisa chaya wngkha. Ang jekhe si ma san bokha manja ba thu je sanmani. Hai phano ani asa purno phaidi. Phaidi ro, aswk phaidi. Aswk di, aswk di. Aswk phaidi. O basi song yang thakani. O basi, basi. Phai bai ga de. Bo ga bisa chaya. Ma. Iko Krishna phaio. O basi iko Krishna phaio. Jai wng bai di, jai wng bai di. Ham tong bai, chai tong bai di. O, nok mono da mwtai mwtai hin khulum to. Mo bo kui ba thasi le. Poro bo aswk tong phai ma rok no. Norok sabo wngkha. Si sini le po mo ba do sai si bla. Kobor da. Nuk nari phai ka ta. Nwng ba ta ba. Nwng kisa kaham khe naising nai ba? No sai da no sai ya. Kobor da nwng tra rong nai rung nahar phai. Hingke ang khusi chi nai ya. Hai khusi chi nai ya. Bwrwi sikla rok Krishna nuk suk tong kha. Nwng sai da ma, nwng sai da ma kaham khe naising nai de ni bo sai da na Prabhu da na tamo. Nwng tra rong nai rung nahar phai. Ang khai bono abo ati hin nuk Ma basi sung ta ma kha. Oro tongwi bisi kha khabai glak khanya khang si manjak thansi nai bili dakti kutul manchao. O poro poro iko biyang thangkha. Nukhra, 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 kha thangkha, kha thangkha. Da nwng khising. Thangkha ta. Tangle ba. O ho, mwtai phai ko to. Abo kho mwtai. Ajari asai da. Jor jagwi thangkha. Mwtai. Mwtai rokno bai khising naina rok ni bo tong. Abo nini bwsai se bwsai, nini bwsai. Ani bwsai, ani bwsai ni rung naharwi phaio. Bo mwtai. Bwrwi sikla rok hopung hai mwrwklai tongmani. Tongmani biyang thangkha. Bwrwi sikla rok hopung hai mwrwklai tongmani nwng ba tongmani abo mwtai mwtai hinwi ba rwtuk tongkha khising narok tongmani. Nini dara ni Krishna ongkholangkha. Nini bwsai, nini bwsai abo lo cha, nini bwsai aboni bagwi phaio. Bwrwi sikla no khe phaikha ta. Bwrwi Krishna lila no nukya di ba bo je jaga bwrwi hinwi bo aro Krishna. Nahadi kha nangmani, kha nangma naisidi. Naithok kha aswk tongmani. Aswk borok bo phaijak jak thangkha ta. Ano tamo bwrwi sikla rokni kha bai thangya de ba tabo. Bui kaham mana mwtai si na tari ya sadi. Yang le mwtai si aram bang dokha. Kaham mana ni bui hopung horai le tonglai jamani.